Der Korbi hat sich en Arm gebroche und drum bleibt die ganz Arbeit an sein preißischen Gsellen hänge. Und durch des werren's zwischendurch einmal recht zintig aufeinander. Der Sarah sei preißischer Onkel fangt mit sein Hasen aus em Netz e Liebschaft an, weil's all zwo e rechte Freud mit Vegeln haben. Sie hat aber bei ihm daheim die Hosen an und lasst beim Putzen die andern alle gscheit umeinander. An Rolli sei preißische Gspusi ladt d'Rosi und d'Leni zum Wellness ein und macht ihr e Fastenkur. Aber dabei hen sich die da drunter e Fressen und Saufen verhofft. Und des kriegen's nachher da. Der Michi versteht sein Buam falsch und treibt den verkehrten Fußball für ihn auf. Aber der sieht, dass des von sein Vater gut gemeint gewesen is. Der Gregor sagt „du“ zu der Josie, aber die is jetzt gut dafür und verlangt von ihm es „Sie“ und haut ihm en Strafzettel auf, weil er im Haltverbot steht. Der Fanny sei Vater schreibt seiner Alten en Liebesbrief, aber die bleibt weiter kalt und fahrt alleins in Urlaub. Er fangt nachher statt den e Freundschaft mit Sascha an. An Hummerl sei Handy macht en Fehler und durch des werren d'Schandi auf en Vogelhof gerufen und meinen, dass es Bärli en Revolver in der Hand hat. Aber dabei is des schä e Maschin, wo ihm sei Alti gegen sei Kreuzweh gekauft hat. Aus der Uschi sein Bierzelt auf em Volksfest laufen d'Leit davon, weil's von Hubert blöd angeredt werren, und des werd gefilmt und der Film macht im Netz d'Runden im ganzen Gäu. Drum werd nachher der Hubert von seiner Alten gscheit zamputzt.